الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، قال الله تعالى في القرآن، الله تبارك وتعالى dan Quran, ser frer e ser an Islam, li dir nou, li adres avek bann ki ena iman, ki li dir, "إنما المؤمنون إخوة." Sertennman, bann krwayan, bann ki finn amenn iman dan Allah e dan so Rasoul, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li swa parmi bann misie ou bann madam, le moman ki enn personn finn dir "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah", frer e ser an Islam, Allahu tabaraka wa ta'ala, li fer li vinn frer avek mwa dan din e li fer enn ser vinn enn ser pou enn lot ser ki ena iman dan din. Zis atraver "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah". Frer e ser an Islam, de la nou al trouve ki li Allah, li finn fer nou kone ki nou, bann ki ena iman, nou bann frer. Ki kiksoz inn fer nou vinn bann frer? Se iman. Atansion, mo al krwar mo frer, fode li sign mem signatir avek mwa, mo ser, fode li sign mem signatir avek mwa. Non. Sa nou ki finn pran li koumsa. Me Rabbul Alamin, selwi ki finn kre nou, li, linn fer nou vinn bann frer dan so konsiderasion, atraver kwa? Atraver iman. Frer e ser an Islam, dan sa kelke moman ki nou pou ansam avek nou la, touletan nou finn tande ki bizin ena fraternite islamik parmi nou. Li vre? Nou tou ki la, ki li swa dan masjid, ki li swa dan mo lakaz, ki li swa dan mo lokalite, oubien mo lie travay, mo bizin vinn sa mizilman ki mo pro, ki mo dakor avek lafraternite islamik. Toulezour enn selwi ki ena iman, ki li swa enn frer ou enn ser, li bizin donn koudme pou ogmant e konsolid lafraternite islamik dan masjid, dan so lakaz, dan so lantouraz, dan so lokalite, tou bann plas kot li ale ena bann ki ena iman. Nou bizin kontribie ladan sa, pou ki amenn lafraternite parmi nou. Me frer e ser an Islam, seki avek nou la la, li totalman diferan depi seki nou abitie tande. Toultan nou finn amenn bann ayat e bann hadith ki koz konsernan bienfe, bann verti de al-ukhuwatul islamiyya, de lafraternite islamik. Li bon, alhamdulillah. Mem sa nou trouve ki parmi nou, ena bann ki ena iman, li pa kapav santi enn lot ki ena iman kouma li. Nou trouv frer, frer pa pe koze. Pa pandan de zour, pandan de mwa, pandan de zane. Ser, ser ki ena iman, pa pe koze, pa pe kapav get figir enn a lot, ni pe kapav asize manze bor enn a lot, nou trouve ki ena laenn parmi nou. Kifer, frer e ser an Islam, se pou sa ki sa khoutba azordi la, li diferan. Li diferan lor kwa? Lor le tit e osi bien so konteni. Dan ki fason, azordi, dan sa kelke minit la, nou pou ansam, nou pou aprann ansam kouma prezerv lafraternite islamik. Vedir, apartir zordi, aret dir, Bizin ena fraternite parmi nou, arete koz sa kom enn resitasion, non pli enn rapel, me apartir azordi, nou amenn li dan aksion. Apartir azordi, nou amenn lafraternite islamik kouma? Dan nou bann aksion, seki Allah ek so Rasoul finn ansegn nou. Se de set fason ki pou ena lafraternite parmi nou. Parski mo dir mo ena fraternite pou sa frer la, mo ena fraternite pou sa ser la, me selman mo pa pe travers par bann aksion ki dinn Allah finn fer mwa traverse pou ki ena fraternite. Alor, nou al konpran ki pou ena fraternite zis par resitasion, non pli par leker. Azordi, frer e ser an Islam, nou finn vinn pou zwenn bann leker de bann ki ena iman, kouma Allah e so Rasoul finn zwenn. Premie, frer e ser an Islam, si mo oule ena fraternite dan masjid parmi nou, e tou bann plas kot nou ale, se fann salam. Hadith dan Sahih Muslim. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, "La yadkhuluna al-jannata hatta tu'minu." Zot pa pou rant dan Jannah osi lontan ki zot pa amenn iman. De la nou al konpran ki Jannah li halal pou bann ki amenn iman, e Jahannam li halal pou bann ki pena iman. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir nou, "Wa la tu'minu hatta tahabbu." Li dir nou, zot pa pou gagn iman. Nou pa pou gagn iman osi lontan. Ki kondision le Profet d'Allah li amene? Li dir, ziska ki sakenn li pa kontan enn a lot. Et fran anver mwa. Omwin pou enn fwa dan mo lavi. Selwi ki pe asiz dan mo drwat dan masjid la, selwi ki pe asiz dan mo gos dan masjid la, eski mo kontan li? Eski nou kontan sa personn la? Se sa, sa. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann sahaba, "Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum?" Li dir bann la, eski mwa, le mesaze d'Allah, mo pa ansegn zot konsernan enn aksion, konsernan enn kiksoz, si zot met li an pratik, zot pou koumans kontan enn a lot? Kisannla parmi nou ki pa ti pou oule kontan? Kisannla parmi nou ki pa ti pou oule tann sa kiksoz la, se kwa? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Afshu salama baynakum." Repann, o bann ki ena iman, fann salam parmi zot. Mo rant dan masjid, mo trouv mo bann frer, mo fer zot salam. Mo pe sorti dan masjid, mo bann frer ki devan laport ki mo zwenn, mo fer zot salam. Mem mo konn li, oubien mo pa konn li. Mem li res pre ar mwa, oubien li res lwin avek mwa, me mo dwa li sa, salam, fer li salam. Nou pe marse lor semin, nou zwenn bann ki ena iman, fer li salam. Dan travay nou rantre, nou zwenn nou bann frer, nou bann ser ki ena iman, fer salam. Atraver sa aksion la, frer e ser an Islam, li kapav anpes boukou bann dega, oubien bann dega ki'nn fini pran plas, bann kasir ki'nn fini pran plas, laport la inn fini ouver, atraver sa salam la, bazan lor parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li kapav ferm sa laport la, li kapav repar sa bann domaz la. E si ena bann dega ki ti kapav al glise, li kapav vinn enn mwayin par lapermision Allah pou ki li ferm sa bann laport la. Se kwa? Se salam. Pa souzestim sa ibada ki apel Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A okenn moman, pa souzestim sa aksion la. Me fer li, aprann an premie kouma fer salam, answit vinn enn personn ki toulezour mo fer salam. Bann ki sou mo responsabilite, bann dan masjid, bann dan mo lokalite, e tou bann plas kot mo ale, ena bann mousalman, fer salam. Ena boukou dibien ladan. Li prezerv lafraternite islamik. Deziem mwayin ki dinn amene, se evit bann diskision initil. Frer an Islam e ser an Islam, dinn Allah, li pa finn anpes bann frer ki ena iman asize koze, met enn dialog. Dinn Allah, li pa finn anpes nou bann ser ki ena iman pou asize, nou koz, ki li swa konsernan nou dounia oubien nou axirat. Atansion, nou al krwar ki bann gathering kan nou pe asize, bizin koz zis Koran, Hadith. Sa nou bizin kontign koze. Me apar sa, frer e ser an Islam, nou gagn drwa koze ki li swa frer parmi frer e ser parmi ser. Me ki vinn anpes nou ladan, se bann diskision initil. Nou kapav trouv de frer ki ena iman pe asize, inn amenn enn boutey Pepsi, pe bwar, pe koumans met dialog, mashallah, pe koze, riye. Zot koumans koz enn tem, zot tous enn size, ki alafin de sa konversasion la, zot aret get figir zot kamarad, zot pa pe kapav santi zot kamarad, sakenn pe rod koup so kamarad. Nou trouve li'nn koumans koze, li pe met politik ladan, ki parti pou pran, pa res boukou pou eleksion, ki to trouve, mov favori oubien rouz. Nou trouve li pou koumans asize, li pou koze, sipa match foutbol, United kouma inn ale. Sa bann ki to pe gagn zot traka la, bann la pa oule santi twa. United so zwer, Liverpool so zwer, pa oule santi twa, li pa interes konn twa mem li. Twa ki gagn so traka, to fer to so tasbi, to pe koz so koze gramatin tanto. Sa bann politisien la, pa kapav santi twa, pa bizin twa zot. Ki to pe gagn zot traka? Ki koumsa mark koze pou nou koze parmi nou? Sa bann kalite koze la, kan nou koze, shaytan rant ladan, ribat koumans vini, namima koumans vini, laenn, vanzans, ti pe koz bon, finalman inn fini mal. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith otantik, ki trouv dan Abu Daoud, li dir nou, "Ana za'imun bi baytin fi rabadil jannah liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan." Li dir, mo donn garanti enn lakaz dan le faubourg de Jannah. Bazan lor sa hadith la, mo aprann ki dan Jannah ena bann faubourg, ena bann lakaz. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn garanti enn lakaz dan faubourg de Jannah. Eski ena enn pli gran garanti ki enn mizilman kapav gagne avek labous moubarak le Profet sallallahu alayhi wa sallam? Vinn zwenn mwa taler. Taler kapav trouv mwa sa. Me le Profet d'Allah, kan li pe donn garanti, et sir e sertin ki li pou pran plas sa. Enn haq, enn verite sa. Answit, li dir nou, pou selwi ki finn abandonn diskision, mem ki ena rezon. Mo kapav ena rezon dan sa diskision la, la. Me selman mo kone ena bann dega pou leve la. Mo kone ena bann fraternite pou kase. Frer, frer pou gagn diskision. E pourtan laverite avek mwa la, ki mo fer? Mo abandone. Pran gagne, ta mo ale mwa. Ki fer? Akoz li'nn per, akoz li pa pou kapav fer fas, sa twa ki pe dir sa. Ki fer mo'nn kit sa mwa? Parski mo oule enn lakaz dan faubourg de Jannah. Li bizin koumsa. Pran gagne, pran 10 mwa, mo pran 0 mwa. Mo pa pou kontign diskite lor bann zafer ki pena okenn valer. Mem laverite avek mwa, to'nn demann mwa, mo'nn donn mo lopinion. To pa'nn kapav tande, pa fer nanye. Pran gagne, mo pran perdi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki li pou gagn enn lakaz o faubourg de Jannah. Answit, li kontign hadith la, li dir, "Wa bi baytin fi wasatil jannah liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha." Le Profet d'Allah, li dir, mo donn garanti enn lakaz omilie de Jannah. Mintnan, daraja la pli for. Li'nn kit faubourg, li'nn vinn omilie de Jannah. Ki bann, ki group dimoun lor sa later la, parmi bann ki ena iman, ki pou rant laba? Li dir nou, selwi ki abandonn mansonz, mem an badinaz. Subhanallah. Get din al-Islam, frer, ser an Islam, ki li ansegn nou. Manti, li haram sa. A a Z, pa gagn drwa koz manti, sof ena enn bann eksepsion kot le Profet d'Allah, li finn donn lapermision. Sipa enn misie li koz ek so madam, be pa sa ki size avek nou la. Nou pe vinn lor mansonz an zeneral. Mansonz li haram koze. Me selwi ki kit mansonz dan badinaz, ki so rekonpans? Li pou gagn enn lakaz omilie Jannah. Andeor badinaz, si enn dimoun li kit sa mansonz la, li kontign koz vre, be ki daraja li pa pou gagne sa? Kantite fwa, frer, ser an Islam, nou'nn donn nou bout dan bann konversasion initil la, nou'nn donn nou bout ladan pou fer dimoun gagn riye, mo'nn koz enn manti. Mem 10 dimoun inn kontan. Allah finn ankoler lor sa mansonz la. E mo kone enn mansonz pa fer nanye. Enn fwa mo'nn fer mo patron kontan, mo'nn fer bann dimoun kontan. Fos. Ki fer? Dimoun la inn kontan twa. Dan bann zour avenir, li pou al kone to enn manter la. Li pou aret kontan twa la. Me selman get ki to'nn perdi, enn lakaz omilie de Jannah. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa bi baytin fi a'la al-jannah liman hassana khuluqahu." Li dir, mo donn garanti d'enn lakaz dan le some de Jannah pou enn selwi ki anbelir so karakter. Li pa'nn dir pou enn selwi ki ena enn bon karakter. Nou tou kapav ena enn bon karakter, alhamdulillah. Me isi, li'nn dir anbelir. Ki apele sa? Seki toulezour, bann mankman, bann febles ki mo ena, mo esey tir sa. Mo kontign travay pou mo tir sa bann move kalite ki mo ena dan mwa la. Ki li, so rekonpans, seki li pou gagn enn lakaz a'la, lao, o some dan Jannah ki Allah finn prepare pou bann ki ena iman. Frer e ser an Islam, kanta trwaziem mwayin, fason ki dinn Allah finn ansegn nou kouma prezerv lafraternite, se verifie bann informasion. Avan ki mo krwar enn informasion, avan ki mo amenn iman ladan, kouma nou dir, avan ki mo fer konfians dan enn nouvel, avan ki mo fann sa nouvel la, konfirme, apre to koze. Fini konfirm tou seki bizin konfirme, apre to pran desizion ki pou fer, pa pou fer, pou al delavan, pou rekile. Apre to fer tousala. Selman konfirme an premie. E samem ki malere de no zour, pou ki nou trouv boukou, li pou koze, me selman pou konfirme, li pena kouraz pou ki al konfirm enn koze. Nou kapav trouv enn dimoun vinn avek mwa, dir mwa, "To kone, mo'nn trouv to madam avek enn lot misie." Enn dimoun vinn avek mwa, dir mwa, "To kone, mo'nn trouv to misie avek enn lot madam." Me selman to pa al dir li mo'nn dir twa sa, in. To bizin aret to madam, aret to misie, koz ar li, rapel li alord, me selman to pa al dir li mwa ki'nn dir twa sa. Zame rant ladan. Pa fer sa zame, in. Kone shaytan sa. Parski si to pe vinn dir mwa enn kiksoz ki haq, enn kiksoz ki vre, to pe oule dibien pou mwa, me mwa dir li, to'nn dir sa, kot problem ladan? Kot problem ladan? Vedir, sa dimoun ki vinn raport mwa maryaz, sa koze la, so tifi marye, mo pa invite, mo res vwazin kot li, in. So garson marye, mo pa invite. Li donn tou dimoun manze, mwa li pa donn mwa. Li trouv mwa dan Port Louis, li pa fer mwa salam. Dan landrwa, li pa kapav santi mwa. Me selman get ki nouvel li amene, li vinn donn mwa. E, koumsa to kontan mwa, twa. Tou sa bann etap ki arive dan to lavi la, bann bienet la, to pa konn mwa, twa. Gagn fri kot twa, to patron ki res Goodlands gagne, mwa mo res akote to lakaz, mo pa gagne. Selman to amenn enn nouvel fo koumsa to vinn donn mwa. Apre to dir mwa pa al konfirme. Fer seki mo ena pou fer, selman nek pa dir li mwa ki'nn dir. An dot mo, seki'nn arive, to'nn gagn lager dimoun la twa, to pa pou kapav fer li nanye, ki'nn arive? To pe vinn servi mwa pou al desann li, pou ki to grandi to lekip, to lager kont li. Mwa ki mo fer? Lalwa dinn ki dir? Mo nek trape, mo nek lev lame, mo ale, mo al tape, mo al lot. Apre, finalman, mo al trouve, li'nn vinn rakont mwa kiksoz sa ki anvi dir mwa, me pa seki bizin dir mwa. Tro tar. Gagn sa kouraz la pou konfirme. Aster nou dir bien, pa tou koze ki bizin al konfirme. United inn gagn 2-1, to sir pa ti ena kouran zordi, li pa'nn gagn gete. Mo pena pou al konfirme sa. Me bann koze ki kapav amenn dega parmi nou, amenn laenn, vanzans, ziska mem kasir, ziska mem krim, sa nou bizin konfirme, bann frer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Inna ash-shaytana qad ayisa an ya'budahu al-musallun fi jaziratil Arab." Li dir nou, sertennman, Shaytan finn dezespere ki bann musalli, bann ki fer swalat dan lapeninsil arab, pou ki bann la fer so ibada. Vedir Shaytan li kone li pa pou gagn bann ki fer swalat dan lapeninsil arab. Li pena sa kouraz la, parski bann la kontign fer swalat. Sof enn de ladan, li kapav vinn anbet zot, me an zeneral, li pa pou gagn bann ki ena iman ki fer swalat. Li'nn dezespere. Me dan enn sel kiksoz, li ena lespwar. Leprofet d'Allah, li dir, "Walakin fi tahrish baynahum." Me li ena lespwar dan met lennmite. Li ena lespwar dan met degou pou enn parmi nou. Si mo pe santi mwa pe gagn enn degou dan mo leker pou mo frer ki ena iman, si mo pe santi mwa pe gagn degou pou mo ser ki ena iman dan mo leker, kone, li pa vinn depi personn, exsepte depi demon, lemodi, mo lennmi asarne, mo lennmi deklare. Eski mo pou les li gagn ledesi lor mwa par fer mwa aret fer sa, fer la, sa la? Zame. Parski lemoman ki mo elwagne depi mo frer, enn ser li elwagne depi so ser, kisannla ki gagnan? Se Shaytan ki gagnan. E mwa, enn selwi ki ena iman, eski mo gagn drwa les Shaytan gagne dan bann aspe ki mo pe viv dan mo lavi? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، frer e ser an Islam, size ki avek nou pou azordi, vandredi khoutba, se kouma dinn Allah finn ansegn nou pou prezerv lafraternite islamik an aksion ki vinn depi Allah e so Rasoul. Dan nou premie khoutba, nou finn amenn, mo panse, kat, e la, nou pe amenn nou lot pwin, se prezant avek enn bon figir. Enn mizilman, frer e ser an Islam, li pa gagn drwa enn dimoun, kan li pe pase, dimoun res lwin avek li. Vedir toultan se enn personn ki fer figir dir, zame ena enn sourir dan so figir, nou trouve kouma nou dir li res manz kanf. Ena dimoun, kan tel dimoun, oubien dan so lokalite, bann la dir koumsa, sa zafer li sa. Sa enn dimoun dir sa, kan li marse, get so figir, li santi li for. Li santi li enn terib, ofe manti, to enn fos terib. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadith dan Sahih Muslim, li dir, "لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق." Li dir nou, pa souzestim okenn bon aksion, mem ki to zwenn to frer avek enn bon figir. Frer e ser an Islam, nou bizin konpran enn fwa pou tou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou seki li finn ansegn nou, apart dibien pou mwa, dan dounia, dan kabar e dan axirat, napena nanye. Mem mo prezant ek mo frer, mo ser, avek enn sourir, mo trouv enn frer, enn frer trouv enn lot frer, li fer enn sourir, li fer li salam. Enn ser inn trouv enn lot ser ki ena iman, li fer enn sourir. Kone frer e ser an Islam, zis sa aksion la, li pa perdi opre d'Allah, e se enn parmi bann mwayin, bann fason ki, ofet, sa li konsolid lafraternite islamik. Alor, si mo ti enn dimoun ki mo ti inpe, mo pa ti tro kontan fer sourir avek mo frer oubien nou ser, si nou enn dimoun ki nou pa ti pe tro fer salam, nou enn tipe prese, nou marse vit, ki mo koriz sa? Koriz sa dan ki fason? Kan nou trouv enn frer, lev enn lame, fer enn sourir, fer salam. Enn sinp zes koumsa, enn sinp aksion koumsa, nou kapav trouv li leze. Parski kifer, pa bizin depans lesans, pa bizin aste tiket avion, pa bizin al aste ihram, pa bizin nanye sa. Me selman kone opre d'Allah ki se bann aksion ki ena gran valer. Zis prezant avek enn bon figir devan nou frer. Kanta lot mwayin ki dinn Allah finn ansegn nou kouma prezerv lafraternite islamik, sa li konsern nou tou, nou finn amenn li dernie, se pa rant enn kou tro. Nou trouv sannla la inn rantre ek lot la la, inn pelmel gramatin tanto, sakenn inn konn fonder so kamarad, finalman tou inn kas. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith otantik ki trouv dan Tirmizi, li dir, "أحبب حبيبك هونا ما عسى أن يكون بغيضك يوما ما." Li dir nou, kontan to bieneme avek lamodesti. Dinn Allah finn ansegn nou pou kontan. Nou bizin kontan nou prosin. Me selman dinn Allah finn ansegn nou osi bien kouma pou kontan. Parey kouma dinn Allah finn ansegn nou bizin manze, bwar seki halal, finn ansegn nou kouma bizin manze avek lame drwat, fer bismillah. An pasan, nou revini. Dinn Allah ansegn nou pou kontan nou prosin, me avek lamodesti. Nou trouve kifer Leprofet dir, atansion ki enn zour, sa dimoun ki to pe mor pou li zordi la, li vinn lapersonn ki to pli deteste. Eski kelkepar zame nou'nn trouve de kamarad oubien de pros, bann la dir, ekout, zot ale va dire kanson simiz, hein? Bizin met zot zwe dan mem lekip. Si enn inn zwe isi, lot inn zwe laba, toulede retourn lakaz, sa personn pa pou zwe. Zot pa pou dakor. Si enn ladan so kamarad inn fer enn erer, erer li kone tou. Bann la pe koz so kamarad so erer, li boude, li leve, li ale, li pa kapav tande. Koumsi dire pe koz pou limem la. Kapav si ti koz so mama, papa, li pa ti pou soufer sa kantite la. Me so kamarad, dan tou zafer ena so kamarad. Pe al lamer, amenn so kamarad. Pe sorti, amenn so kamarad. Partou kot ale, amenn kamarad. Bann la dir li, sa, sa nou kapav fer sa. Li dir koumsa, mo kamarad ti kapav fer sa. Dan tou zafer, li pe met so kamarad devan. Ki'nn arive? Li'nn al kontan li tro boukou. Apre, pli divan, nou kone ki arive. Nou tann dir zot vinn, ki'nn arive? Sa tar lisien. Sakenn pa pe kapav get figir so kamarad. Sakenn pa oule santi so kamarad. Mo enn dimoun, kan bann la ti pe koz mwa lor mo, kouma nou dir, lor mo partner, mo sote, mo gagn dimal. Pa pe koz lor mwa la, hein, parski mo ti extrem kontan li sa. Mo aksepte pa zwe boul, selman mo donn li mo so foutbol. Al zwe twa. Mo aksepte pa manze, selman mo donn li. Telman mo kontan li. Me momem dimoun, telman inn rantre, inn pelmel, mo vinn dimoun ki li mo pli degoute. Sa dimoun ki mo ti pe soufer pou li la, samem dimoun kan mo tann leres pe kontray li aster, apre ki mo'nn gagn lager ar li, mo santi mwa kontan. Mo koste pre, mo vinn met dialog. Twa to konn sa kantite la, be to kone so mama ki'nn fer, to kone so tifi, so madam ki pe fer la, zot pa konn sa zot, ki arive, li anpir sitiasion la. Me kan ti korek, li ti pou fer sa, kot to kapav koze? E, pa koz entel, so kamarad pe vini la. Me aster ki'nn arive, telman inn rantre, sakenn inn konn fonder so kamarad, sakenn, zordi to vinn kot mwa, mo kontan. Dime mo zwenn twa, nou koze. Apre dime, be toulezour ki nou pou koze? Mem, mem koze. Zordi nou pe koze met dialog. Mashallah, bon dialog, koze enn, koze lot. Apre ki arive, toulezour vini, vini. Dialog fini. Kouma koz enn trwaziem la. E sa kouma al fini, nou konn tre bien. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "وأبرد بريدك هونا ما عسى أن يكون حبيبك يوما ما." Li dir nou, deteste selwi ki to pa kontan avek lamodesti. De la nou trouve ki kapav arive, nou frer tou korek, alhamdulillah, me selman enn frer inn gagn ti aksion oubien enn priz de bek depi ansien fami, sipa dibien pa, enn ti, va dir, enn tafrik, enn ti divizion, enn ti distans finn ena. Me selman si zame finn ena sa, nou bizin korize, me selman frer e ser an Islam, a okenn moman nou pa deteste li avek enn dernie deteste li. A okenn moman, kouma nou dir, nou pa sot pou sa dimoun la gramatin, tanto nou res kontray li, nou mal parl li, nou fer li ditor, nou rey so loto, nou pran salte, nou zet kot li. Non. Lislam inn met enn limit. Ki kiksoz ki to ena an personn la, personel, to pa met so madam, to pa met so mama, so ser e so lafami ladan, ni to met so loto, ni to met so komers, ni bay lamem to met li ladan. To kapav, avan to ti bizin to met enn dialog, salam, aster to fer zis salam, to pe rantre, oke. Met enn limit dan deteste. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, atansion ki enn zour li vinn lapersonn ki to kontan. Atansion ki to dimoun, gramatin tanto to ti pe kontray li, to ti pe sot pou li, to ti pe fer koz zis mal lor li, finalman pli divan to zanfan inn malad, pena personn, samem bay inn amenn li lopital. Ziska to mor, sa kou la li vinn dimoun dan bann zour avenir, toultan pe koz bon lor li. Me pa ti pe fek lager la, ki'nn arive aster? To'nn fer malang, to'nn manto malang, li pou vinn koumsa. Vedir kan nou kontan, nou met enn limit, kan deteste, met enn limit. E osi bien, dinn Allah, frer e ser an Islam, konsernan bann rantre, bann rann vizit enn a lot. Leprofet dir, "زر غبا تزدد حبا." Li dir nou met enn linterval ant zot bann vizit, sa pou ogmant zot lafeksion. Ena defwa, mwa, mo al krwar, kan mo kontan mo prosin, toulezour mo bizin sonn li, toulezour mo bizin rann li vizit, toulezour mo bizin al rankont li. Fos. Sa nou, nou konpran lafraternite koumsa. Sa pa fraternite sa. Li koumanse, li pou ale, me pli divan pou ena kasir la. Fraternite se met enn linterval. Pa al kot enn dimoun tazantan. Dinn Islam ankouraz nou pou al rann vizit bann malad. Dinn Islam pa finn anpes nou pou al rann vizit nou bann fami. Dinn Islam pa'nn anpes nou pou al res kot nou bann fami. Me selman, frer e ser an Islam, nek ale toulezour. Rantre tazantan, gramatin tanto al kit bol kari. Nou trouve zordi inn vini, mashallah, inn vinn manze, apre de zour resorti ansam, misie, madam, lot la so misie, madam, pi ale, finalman, madam la inn koumans koz lot la so madam ek so misie, finalman, lor telefonn, nou bann mesaz ki'nn arive, tou inn kase, inn vinn bout-bout. De la nou al trouve, si nou oule prezerv fraternite ant nou ek nou frer, met enn limit dan telefone. Si nou oule prezerv fraternite ant nou frer e nou ser, se met enn limit dan nou bann rankont ki nou fer. Pa nek rantre pou nanye, pou enn wi, enn non, sakenn konn fonder so kamarad, li bien vilin. Sa, frer e ser an Islam, dan sa kelke moman la, nou finn tous kelke pwin kouma prezerv lafraternite islamik, e ena ankor dot bann pwin, dot bann mwayin ki dinn Allah finn ansegn nou kouma prezerv lafraternite islamik, me fot de tan, nou pe bizin terminn lamem. Nou fer dua avek Allah ki li fer nou vinn bann frer ki sinser dan sa dinn la. Nou fer dua avek Allah ki li ogmant e konsolid nou fraternite. Nou fer dua avek Allah ki Allah li prezerv e li protez nou relasion kont shaytan le modi, e nou fer dua avek Allah ki li pardonn tou nou bann frer e tou nou bann ser ki ena iman, ki lezour di Qiyama, li fer nou vinn enn de bann zeritie de Jannah al-Firdaus, ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Debout pou namaz.